Vis. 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 Fyrirtæki. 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 Bænum. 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 Undarlegt. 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 Augnablik. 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 Rífast. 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 Póka. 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 Sigla. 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 Bilun. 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 Dugleir. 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 Viss. Viss. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Bænum. Bænum. Undarlegt. Undarlegt. Augnablik. Augnablik. Rífast. Rífast. Póka. Póka. Sigla. Sigla. Bilun. Bilun. Duglegir. Duglegir. Slys. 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 Skjóta. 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 Öðruvísi. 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 Flucht. Flucht. Flucht.
Flucht. Knusa. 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 Fortíð. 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 Mikill. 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 Diskur. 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 Strax. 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 Fljótur. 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 Slys. Slys. Skjóta. Skjóta. Öðruvísi. Öðruvísi. Flucht. Flucht. Knúsa. Knúsa. Fortíð. Fortíð. Mikill. Mikill. Diskur. Diskur. Strax. Strax. Fljótur. Fljótur. Ungfrú. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Greiða. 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 Sviði. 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 Mun. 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 Löngun. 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 Halda. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hvað? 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 Happen. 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 Ungfrú. Ungfrú. Vegna þess að. Vegna þess að. Greiða. Greiða. Sviði. Sviði. Mun. Mun. Löngun. Löngun. Halda. Halda. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hvað? Hvað? Heppin. Heppin. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Heimskur. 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 Virðingu. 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 Augljóslega. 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 Kynna. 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 Vel. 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 Fjara. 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 Höll. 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 Skína. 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 Gras. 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 Skiptast á. Skiptast á. Heimskur. Heimskur. Virðingu.
Virðingu. Augljóslega. Augljóslega. Kynna. Kynna. Vel. Vel. Fjara. Fjara. Skína. Skína. Gras. Gras. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Peninga. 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 Frí. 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 Útskrifast. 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 Könguló. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Vasaklútur. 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 Mest. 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 Pita. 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 Jarðvegur. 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 Koma með. Koma með. Peninga. Peninga. Frí. Frí. Útskrifast. Útskrifast. Könguló. Könguló. Kveikja á. Kveikja á. Vasaklútur. Vasaklútur. Mest. Mest. Pita. Pita. Jarðvegur. Jarðvegur.
Hávar. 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 Miðja. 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 Fylgja. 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 Nágranni. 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 Festa. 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 Bekknum. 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 Japanska. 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 Sulta. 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 Fingur. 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 Afrita. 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 Hávar. Hávar. Miðja. Miðja. Fylgja. Fylgja. Nágranni. Nágranni. Festa. Festa. Bekknum. Bekknum. Japanska. Japanska. Sulta. Sulta. Fingur. Fingur. Afrita. Afrita. Erfitt. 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 Kastala. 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 Vinsæll. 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 Mæta. Mæta. Mæta.
Mæta. Kóla. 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 Frumskógur. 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 Vinna. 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 Reiður. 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 Lána. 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 Nagli. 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 Erfitt. Erfitt. Kastala. Kastala. Vinsæll. Vinsæll. Mæta. Mæta. Kóla. Kóla. Frumskógur. Frumskógur. Vinna. Vinna. Reiður. Reiður. Lána. Lána. Nagli. Nagli. Daglega. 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 Annar. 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 Tilheyra. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Kjósa. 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 Notæft. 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 Fylla. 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 Útsýni. Útsýni.
Utsýni. Utsýni. Nokkrir. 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 Kartöflu. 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 Daglega. Daglega. Annar. Annar. Tilheyra. Tilheyra. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Kjósa. Kjósa. Nothæft. Nothæft. Fylla. Fylla. Útsýni. Útsýni. Nokkrir. Nokkrir. Kartöflu. Kartöflu. Þótt. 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 Innihalda. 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 Röð. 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 Verkfræðingur. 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 En. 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 Kolkrabba. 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 Sprunga. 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 No. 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 Hunsa. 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 Mynd. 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 Þótt. Þótt. Innihalda. Innihalda. Röð.
Röð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. En. En. Kolkrabba. Kolkrabba. Sprunga. Sprunga. No. No. Hunsa. Hunsa. Mynd. Mynd. Vandræði. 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 Friður. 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 Fyrirgefningu. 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 Engill. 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 Háskóli. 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 Markaður. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Saga. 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 Flytja. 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 Korona. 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 Vandræði. Vandræði. Friður. Friður. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Engill. Engill. Háskóli. Háskóli. Markaður. Markaður. Við hliðina á. Við hliðina á. Saga. Saga. Flytja. Flytja. Kóróna. Kóróna.
Vista. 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 Fullkomin. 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 Uppáhalds. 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 Giftast. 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 Keppninni. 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 Hiti. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Tár. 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 Stöð. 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 Ótti. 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 Vista. Vista. Fullkomin. Fullkomin. Uppáhalds. Uppáhalds. Giftast. Giftast. Keppninni. Keppninni. Hiti. Hiti. Í uppnámi. Í uppnámi. Tár. Tár. Stöð. Stöð. Ótti. Ótti. Hringur. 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 Sólríka. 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 Tvisvar. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Met. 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 Hosti. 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 Síðan. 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 Deila. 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 Úlfur. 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 Eiga. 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 Hringur. Hringur. Sólríka. Sólríka. Tvisvar. Tvisvar. Halda áfram. Halda áfram. Met. Met. Hósti. Hósti. Síðan. Síðan. Deila. Deila. Úlfur. Úlfur. Eiga. Eiga. Þjóna. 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 Foreldrar. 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 Fjórðungur. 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 Fá. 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 Tungu. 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 Fagna. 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 Lá. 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 Fyrst. Fyrst.
Fyrst. Fyrst. Ennþá. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Þjóna. Þjóna. Foreldrar. Foreldrar. Fjórðungur. Fjórðungur. Fá. Fá. Tungu. Tungu. Fagna. Fagna. Lá. Lá. Fyrst. Fyrst. Ennþá. Ennþá. Í korna. Í korna. Dauður. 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 Málmur. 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 Teiknimynd. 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 Andstæða. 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 Hræðinlegt. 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 Mikið. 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 Láta. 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 Franska. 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 Ferðast. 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 Umönnun. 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 Dauður. Dauður. Málmur. Málmur. Teiknimynd.
Teiknimynd. Andstæða. Andstæða. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Mikið. Mikið. Láta. Láta. Franska. Franska. Ferðast. Ferðast. Umönnun. Umönnun. Sjöunda. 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 Áætlun. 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 Sjúkrahús. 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 Bílskúr. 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 Opinber. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Pítu. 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 Berg. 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 Risaela. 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 Gott. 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 Sjöunda. Sjöunda. Áætlun. Áætlun. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Bílskúr. Bílskúr. Opinber. Opinber. Einu sinni. Einu sinni. Pítu. Pítu. Berg. Berg. Risaela. Risaela. Gott. Gott.
Nerra. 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 Segull. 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 Nútíma. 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 Strand. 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 Nema. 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 Svo. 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 Jafnvel. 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 Allavega. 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 Almennt. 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 Telja. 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 Hnerra. Hnerra. Segull. Segull. Nútíma. Nútíma. Strönd. Strönd. Nema. Nema. Svo. Svo. Jafnvel. Jafnvel. Allavega. Allavega. Almennt. Almennt. Telja. Telja. Olja. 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 Sigurvegari. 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 Stærð. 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 Hver. Hver. Hver.
Hver. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Annað. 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 Skríða. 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 Lífið. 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 Efni. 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 Par. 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 Olja. Olja. Sigurvegari. Sigurvegari. Stærð. Stærð. Hver. Hver. Hér að framan. Hér að framan. Annað. Annað. Skríða. Skríða. Lífið. Lífið. Efni. Efni. Par. Par. Stutt. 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 Sópa. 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 Skilja. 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 Dagblað. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vinsamlegast. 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 Petra. Petra.
Petra. Petra. Svæði. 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 Hugsa. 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 Stutt. Stutt. Sópa. Sópa. Skilja. Skilja. Dagblað. Dagblað. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Í gegnum. Í gegnum. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Betra. Betra. Svæði. Svæði. Hugsa. Hugsa. Starf. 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 Gleyma. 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 Kasta. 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 Læsa. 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 Rólegur. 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 Móta. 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 Alltaf. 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 Sixalkalina. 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 Sölu. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Starf. Starf. Gleyma. Gleyma. Kasta.
Kasta. Læsa. Læsa. Rólegur. Rólegur. Móta. Móta. Alltaf. Alltaf. Sixalkalína. Sixalkalína. Sölu. Sölu. Taka þátt. Taka þátt. Heyra. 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 Einkaaðila. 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 Teikna. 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 Kröku. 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 Útskýra. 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 Snyrtilegur. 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 Endurheimta. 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 Mikilvægt. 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 Sem. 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 Borð. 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 Heyra. Heyra. Einkaaðila. Einkaaðila. Teikna. Teikna. Kröku. Kröku. Útskýra. Útskýra. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Endurheimta. Endurheimta. Mikilvægt. Mikilvægt. Sem. Sem. Borð. Borð.
Blokk. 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 Ævintýri. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Uppskeru. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Gjöf. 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 Leikhús. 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 Kínverska. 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 Passa. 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 Verður. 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 Blokk. Blokk. Ævintýri. Ævintýri. Taka eftir. Taka eftir. Uppskeru. Uppskeru. Hver sem er. Hver sem er. Gjöf. Gjöf. Leikhús. Leikhús. Kínverska. Kínverska. Passa. Passa. Verður. Verður. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hamar. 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 Þorp. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar.
Biðjast afsökunar. Súkkulaði. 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 Aðeins. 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 Gönguferðir. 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 Venjulega. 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 Vandræðalegur. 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 Vísindi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Hamar. Hamar. Þorp. Þorp. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Súkkulaði. Súkkulaði. Aðeins. Aðeins. Gönguferðir. Gönguferðir. Venjulega. Venjulega. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Vísindi. Vísindi. Afhýða. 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 Sirkus. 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 Hönnuður. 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 Mæla. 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 Svangur. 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 Súr. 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 Erlendum. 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 Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Hata. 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 Klárt. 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 Afhýða. Afhýða. Sirkus. Sirkus. Hönnuður. Hönnuður. Mæla. Mæla. Svangur. Svangur. Súr. Súr. Erlendum. Erlendum. Verkfall. Verkfall. Hata. Hata. Klárt. Klárt. Framboð. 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 Þyrla. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ungur. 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 Hækka. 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 Rétt. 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 Lesa. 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 Þægilegt. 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 Meðal. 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 Dagsetning. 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 Framboð. Framboð. Þyrla. Þyrla. Nú þegar.
Nú þegar. Ungur. Ungur. Hækka. Hækka. Rétt. Rétt. Lesa. Lesa. Þægilegt. Þægilegt. Meðal. Meðal. Dagsetning. Dagsetning. Hugrekki. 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 Lif. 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 Ríkur. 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 Hált. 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 Fjársjóður. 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 Kúla. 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 Slétt. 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 Jól. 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 Bíómynd. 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 Rúm. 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 Hugrekki. Hugrekki. Lif. Lif. Ríkur. Ríkur. Hált. Hált. Fjársjóður. Fjársjóður. Kúla. Kúla. Slétt. Slétt. Jól. Jól. Bíómynd. Bíómynd. Rúm. Rúm.
Körfubolti. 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 Gott. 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 Má. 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 Skipta. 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 Krakki. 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 Kalla. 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 Hugur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Skipstjóri. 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 Trubla. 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 Körfubolti. Körfubolti. Gott. Gott. Má. Má. Skipta. Skipta. Krakki. Krakki. Kalla. Kalla. Hugur. Hugur. Æfa sig. Æfa sig. Skipstjóri. Skipstjóri. Trubla. Trubla. Höfuðverkur. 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 Höfuðborg. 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 Sætur. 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 Gæti. Gæti. Gæti.
Gæti. Inngangur. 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 Hellir. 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 Ósk. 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 Heimurinn. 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 Vekkur. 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 Tannpína. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Höfuðborg. Höfuðborg. Sætur. Sætur. Gæti. Gæti. Inngangur. Inngangur. Hellir. Hellir. Ósk. Ósk. Heimurinn. Heimurinn. Vekkur. Vekkur. Tannpína. Tannpína. Gefa. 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 Sova. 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 Seia. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ýmsar. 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 Byggja. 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 Koma inn. Koma inn.
Koma inn. Koma inn. Tegund. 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 Finna. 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 Gefa. Gefa. Sofa. Sofa. Segja. Segja. Annað hvort. Annað hvort. Ýmsar. Ýmsar. Gegn. Gegn. Byggja. Byggja. Koma inn. Koma inn. Tegund. Tegund. Finna. Finna. Undra. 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 Sjúkrabíll. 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 Setja. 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 Ellefta. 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 Vatnið. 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 Blóð. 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 Nemandi. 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 Hátt. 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 Túnfiskur. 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 Undra. Undra. Gagn. Gagn. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Setja. Setja. Ellefta. Ellefta. Vatnið. Vatnið. Blóð. Blóð. Nemandi. Nemandi. Hátt. Hátt. Túnfiskur. Túnfiskur. Neta. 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 Lím. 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 Lengra. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Blása. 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 Kettlingur. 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 Fær. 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 Ekkert. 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 Hillu. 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 Fjórða. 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 Neta. Neta. Lím. Lím. Lengra. Lengra. Á milli. Á milli. Blása. Blása. Kettlingur. Kettlingur. Fær. Fær. Ekkert. Ekkert. Hillu. Hillu. Fjórða. Fjórða.
annar, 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 meða, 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 meða. Sjötta, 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 sjötta. Taka, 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 taka. Sundl, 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 sundl. Breiða út, breiða út, breiða út, breiða út. Vinkjarnlegur, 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 vinkjarnlegur. Leiðilegur, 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 leiðilegur. Tungumál, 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 tungumál. Þetta, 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 þetta. Annar, annar, meða, meða, sjötta, sjötta, taka, taka. Sundl, sundl. Breiða út, breiða út. Vinkjarnlegur, vinkjarnlegur. Leiðilegur, leiðilegur. Tungumál, tungumál. Þetta, þetta. Himinn, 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 himinn. Vilt, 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 vilt. Þjófur, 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 þjófur. Grínisti, grínisti, grínisti,
Grínisti. Klifra. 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 Mars. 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 Matvöruverslun. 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 Byrðast. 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 Áhugamál. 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 Klæðast. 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 Himinn. Himinn. Vilt. Vilt. Þjófur. Þjófur. Grínisti. Grínisti. Klifra. Klifra. Mars. Mars. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Byrðast. Byrðast. Áhugamál. Áhugamál. Klæðast. Klæðast. Heiðarlegur. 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 Íkring. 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 Neita. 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 Alvöru. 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 Stemma. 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 Gróft. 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 Orsök. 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 Þungur. Þungur.
Þungur. Þungur. Hækkaði. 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 Hvers. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Íkring. Íkring. Neita. Neita. Alvöru. Alvöru. Stemma. Stemma. Gróft. Gróft. Orsök. Orsök. Þungur. Þungur. Hækkaði. Hækkaði. Hvers. Hvers. Örlítið. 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 Magaverkur. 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 Bath. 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 Þjóta. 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 Hvar. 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 Takmörk. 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 Greiði. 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 Ljúfengur. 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 Flugmaður. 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 Öðlast. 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 Örlítið. Örlítið. Magaverkur. Magaverkur. Bað.
Bath. Þjóta. Þjóta. Hvar. Hvar. Takmörk. Takmörk. Greiði. Greiði. Ljúfengur. Ljúfengur. Flugmaður. Flugmaður. Öðlast. Öðlast. Vondur. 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 Fyrirgefa. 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 Tjörn. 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 Leyfa. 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 Stykki. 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 Ræðu. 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 Velja. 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 Sársauki. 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 Saman. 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 Sammála. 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 Vondur. Vondur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tjörn. Tjörn. Leyfa. Leyfa. Stykki. Stykki. Ræðu. Ræðu. Velja. Velja. Sársauki. Sársauki. Saman. Saman. Sammála. Sammála.
Öld. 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 Pakki. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Manneskja. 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 Standa. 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 Bráð. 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 Sveifla. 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 Frægur. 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 Fella. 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 Inni. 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 Öld. Öld. Pakki. Pakki. Ruggla saman. Ruggla saman. Manneskja. Manneskja. Standa. Standa. Bráð. Bráð. Sveifla. Sveifla. Frægur. Frægur. Fella. Fella. Inni. Inni. Þeirra. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Björt. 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 Venja. Venja. Venja.
Venja. Flýja. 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 Áhugavert. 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 Skáp. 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 Ljós. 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 Neitt. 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 Trust. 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 Terra. Terra. Ao medan. Ao medan. Björt. Björt. Venja. Venja. Flýja. Flýja. Áhugavert. Áhugavert. Skáp. Skáp. Ljóð. Ljóð. Neitt. Neitt. Traust. Traust. Sina. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Ferð. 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 Hættulegt. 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 Para. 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 Ute. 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 Skál. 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 Búast. Búast.
Búast. Búast. Pósthús. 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 Baðherbergi. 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 Sína. Sína. Hvers vegna? Hvers vegna? Ferð. Ferð. Hættulegt. Hættulegt. Bara. Bara. Úti. Úti. Skál. Skál. Búast. Búast. Pósthús. Pósthús. Baðherbergi. Baðherbergi. Kæru. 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 Skák. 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 Sandur. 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 Reiðufé. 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 Kenna. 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 Hlusta. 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 Latur. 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 Þörf. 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 Einmana. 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 Einhver. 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 Kæru. Kæru. Skák. Skák. Sandur.
Sandur. Reyðufé. Reyðufé. Kenna. Kenna. Hlusta. Hlusta. Latur. Latur. Þörf. Þörf. Einmana. Einmana. Einhver. Einhver. Dýrmætur. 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 Binda. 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 Vaxa. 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 Kraftoverk. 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 Brjóta. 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 Höndla. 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 Þvottahús. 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 Undirrita. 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 Eldhús. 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 Dónalegur. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Binda. Binda. Vaxa. Vaxa. Kraftoverk. Kraftoverk. Brjóta. Brjóta. Höndla. Höndla. Þvottahús. Þvottahús. Undirrita. Undirrita. Eldhús. Eldhús. Dónalegur. Dónalegur.
Vittlaus. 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 Aftur Áttunda Þreyttur Aldrei Tanngrim Án Eitthvað Á bak við Á bak við Á bak við Á bak við Vittlaus Aftur Áttunda Þreyttur Aldrei Tanngrim Án Eitthvað Á bak við Þið Engin Herra Rúlla
Rulla. Klóra. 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 Oft. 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 Orðabók. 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 Leigubíl. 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 Haf. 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 Vestu. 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 Við. Við. Engin. Engin. Herra. Herra. Rúlla. Rúlla. Klóra. Klóra. Oft. Oft. Orðabók. Orðabók. Leigubíl. Leigubíl. Haf. Haf. Vestu. Vestu. Skref. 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 Þakka. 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 Hreyfing. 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 Líka. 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 Trúa. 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 Hefðbundin. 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 Sapna. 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 Rik. Rik.
Rik. Rik. Eyða. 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 Myrkur. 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 Skref. Skref. Þakka. Þakka. Hreyfing. Hreyfing. Líka. Líka. Trúa. Trúa. Hefðbundin. Hefðbundin. Safna. Safna. Rik. Rik. Eyða. Eyða. Myrkur. Myrkur. Tjá. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Sleppa. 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 Kvarta. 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 Sap. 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 Setning. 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 Slæmt. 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 Bitur. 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 Draga. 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 Viðgerð. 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 Tjá. Tjá. Flýttu þér. Flýttu þér. Sleppa.
Sleppa. Kvarta. Kvarta. Sapp. Sapp. Setning. Setning. Slæmt. Slæmt. Bitur. Bitur. Draga. Draga. Viðgerð. Viðgerð. Vakandi. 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 Hljóður. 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 Fljótlega. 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 F. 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 Saltur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Feimin. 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 Veit. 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 Hæð. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vakandi. Vakandi. Hljóður. Hljóður. Fljótlega. Fljótlega. F. F. Saltur. Saltur. Búa til. Búa til. Feimin. Feimin. Veit. Veit. Hæð. Hæð. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Snjalt. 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 Hrættur. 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 Reglíf. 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 Lína. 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 Varlega. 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 Nefna. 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 Bæði. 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 Tölva. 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 Ódýr. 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 Snjallt. Snjallt. Hrættur. Hrættur. Reglíf. Reglíf. Lína. Lína. Bekk. Bekk. Varlega. Varlega. Nefna. Nefna. Bæði. Bæði. Tölva. Tölva. Ódýr. Ódýr. Verða. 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 Áhorfendur. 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 Alveg. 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 Ýta. Ýta. Ýta.
Ita. Verð. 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 Hrópa. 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 Markmið. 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 Eyja. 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 Tvöfalt. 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 Munur. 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 Verða. Verða. Áhorfendur. Áhorfendur. Alveg. Alveg. Ýta. Ýta. Verð. Verð. Hrópa. Hrópa. Markmið. Markmið. Eyja. Eyja. Tvöfalt. Tvöfalt. Munur. Munur.